Nugui mankha norok o mangpli tabuk social media koktoma channel logo o mangpli je hino viral wngwi tongo je kaisa microlight aircraft hachani shikar wngkha hinui tei norok o mangpili nungmani pore saibo mano uchungjakana je ah pila no khorok bwswk kachuk tong kebo khoroksa sako dukhumoto mankha kebo khoroksani langmano arika hinui gamo bo jaga hachani shikar wngkha hinui haidike ang sai khwnarwnai norok nai tongdi ani channel o paisa. Norok viral mangpli video ni screen to nugui mankha je kaisa mini plane sanani thangkhe kaisa microlight aircraft ni hachani shikar wngmani hachani shikar wngwi o plane ni parachute bo uri sai thangmani norok nugkhana tei nugkhana norok o plane hachichin shikar wngmani pore kaisa bolongchajak kaisa tibungo thangwi kwlai rimani mangpli saimanka o mangpli kasaui faikhe Uttar Pradesh Prayagraj ni hinui tei saimanka o plane wngkha Air Force ni kaisa train ni aircraft hinui saimamani mote omo wngkha kaisa microlight aircraft hinui tei aro kachuk tongmani khoroknwi pilot kintu o hachani shikar wngma jaga ah pilot rok ni kunu dukho manliya keboni langma ariliya nugui mankha norok mangpili o plane hachani shikar wngmani kaisa bolongchajak kaisa tibungo thangwi kwlai rimani mangpili ulo ah hachani khobar manui gana gini ni local borok rok thangwi ah khoroknwi pilot rok no thangwi bachiri khe hinui bo koktoma rogo kasaui faikha tei saimanka ah plane o ba ah aircraft o engine ni technical kharapi wngma bai haini hachani shikar wngkha hinui tabuk koktoma rogo kasai phaiu.